Bekkunore siji belle madan, to ecche olode ei video bo mote onek special. To ami jette olode Jampui, ar Jampui jebar akke ami hudu jer, toma loge ei video bo through te share guri. Kaina olode 11ta lokke ghum jai, but sedin olode te 11ta lokke ghum no jai, tar 12:30 bajje. To amiyo bar oide 12:30 bana se hullebot buriyonge, te hokke hokke mane aram peye parapang ekka ghum o ecche, to ghum jeye se hullebo bidire. To tumi sei paror ami olode jette mor huttobo hotelanot, siyen olode balok din olo tara sot hulon, but mor mane jana no or, ar balok dinottun duri olode jem jem gurinei hub dara jelode ai, to ecche te jei pangotte. Jampuiyo do last time homole jani jeyonge, puriyo pellongoi, mane mo bujje loge jeyong, but ebarotte jana olode ai. To ecche so ami lungegi ama locationot, to bego akke olode hakka dagi hotelot utte, to udi ude hakkon rest gocche, motamuti balokkon elong, sot kainare habeye, er por dudo habeye, tiffin-o guriye, bek hissu fit fat guri gurai te ami bappedi ami sittun ette lokke te somi somi bhat hei jebong, but se akke oi pet purana suru oye. Ar hakke indi habi jade olode phol posari. Indi olode ami her ar indi olode kainare hakka loi hakki mane tara nadinore ragadon ai. To ibe ei hotelan olode mor sodor hutto mane mo hakkara. Te hakke ole hodokkani phol posari habi de, dokkani puro hei bore no ejer ami, emon hi hebong, goyem hebong na apple hebong na aam hebong. Olode emon phol hana dong, puro jagattun lori no parongor. Ar igille emon oye mor, ekka hono hissu hele pet buri burai thai, ar hono hissu hei no parong. Te bapponge ikkunu ar bhat no hem, ete olode mo petto already tight oi jeyegoi. Te mo bujje olode indi har, abar bekkune habol do. Aro hakke hakkon pore ani logoi aro Sprite, mane huban hebong huban no hebong se obosta oyede ai. Se pore ole ami toledi lami longoi, te toledi olode selungoi ai hi hi age, toledi o bile room tulodon, te seni asolong dole dale no tulon, mane tulibakke ai. To indi olode sulo banadon, mane by chance jodi gas tes puroi sondi olode mane gaj hotta ba baj loi rane bara guri paron para. Te sulo olode lage onek somoy, hebang gotteo lage, plus tumo goranoleo lage. Te hotelot olode specially seni hebatte ejon manuchchune. Toledi ei roomuni olode esong complete noi, motamuti mane tullide ai. To ejo esong ham bagi roye. To ei jagani judi room tum bek hissu complete oide emon bol peye obo hobar moto noi. To tumi sei paror view gan, obviously doran huli hulai ba janlagan huli hulai judi dokken view mane sei pode oi, to dinan do gom oi jabo. Mo bujje jindi darey agey sindi side odi olode hakka homestay tuler, ar sindi olode bobissote homestay dibo de ai. Hub bol peye lakke goi, balok din pore olode jana, ar jem jem gurinei jana noi, plus mo bujjeyo te thai suguno suri, ebor mui tang idu, ar te eleo hame hame ar besto tai mane uguredi udana noi, te ebarotte udilonge ai. Ar hola gaj ar hola gaj degilung, to iyot olode jorna ekkan tumi sora sei paror, sindi ekkan jorna agey bile, se jornaganodi mane gadode bile emon aram hobar moto noi, to arek din jebong oyonge. To ei se so indi debabo hala gocche goi, jor anibo bapponge ai, hintu bhaggo bala sedin jor no ane, hintu jor hani do olode amar berana no olun. To ei hotelan olode tumi sei paror Jampui jokke oi jeba, mane Kanchanpurottun judi udogode sindi olode left side ot poredi ai adot. Hotelor bhat honani hele ole honodin disappoint no oba, hitte olode tumi baboi paror hoytoba mo nijo hutto hotel hinette mui tarif gorongor senotte noi. Te asole sot tonani hobar moton ar balokkani item thai, lada pada hoite, era mach hoite bek thai de ai. Jampui jodi honodin udogi de oi, honodin mane miss no goccho, Somorpon hotelot hamakkai guri ek polla ole bhat hei seyogi no posteba. Onek onek sot oi, bekkune honde bana bile mo hutto bilinei sikki hongor sikki noi, bekkune honde iyot sot oi de tonani. Te bhat hanat bujine olode ecche item olode bigunnoi borona sak, hudu gulo ton, er por olode dini sak, er por olode morij batte, morij battegan emon sot oye hi hom hobar moto noi. Er pore olode iye lo mane soda dinei ai bachuri, siyeno sot oye, bekkani overall bek sot oye. To eraniyo olode iyot olode hola gocche sabrang dinei, siyeno sot oye, mui no hang hintu mo bujje heye hub sot oye, ar mui olode huro eragan hang, ar undi olode sugor eragan, sugor eragan bile ek number sot piyede, idokken sugor era bile te ekmatro melat hei pai, ar nole hono hotelot sekke gurinei te hei no pai hotte ai, mo bujje golpo gorette hotte emon sot piye. Indi olode ami bhat puyot bocche ar oddek hei puriye prai, ar indi olode kaina ta sigon dadu loge hara hor, mane hingiri paji guribo ei sen sidi ai tar ole. To indi olode mo bujje machchan try gore, mui olode ekkan mach ettoman bor bor doma mui hei pure no em hongotte, more no yo dis no hissu. Jeredi mo bujje olode dunubo heye, emon sot peye, machchuno baja gocchonne je seno bile sot emon sorop hotte ai. To jai hok, kainare olode ami Cerelac, mane jani gotte somoy olode Cerelac selek habe, otherwise gorot tele do bhat tat habe, hintu baire jele olode bhat nibar mane sene judi baj oi gorom oi sette olode bhat ni no di Cerelac readymade banei bunai mane se dinotte bana habe de, anole beshirbhag Cerelac no habe. Te jokke olode mui Cerelac-kan habeyong se poredi olode pani habe no parong, onekkon por ami bhat hei puri purai te tar pani tanette. Ei so ejo te pani har, anole mui ole nije icche moto habe hubai tare habe no parong, tar icche olode te pani hebo de, otherwise se pani no hebo sidokken. Ar jai hok mo bujje hoide ekkan ham bile soran peye, ebarot te nije nije pani hai, ene olode no hai. Te iyan olode ta didittun sikke de, ta boddir olode idokken ekkan mane flask-ottun te pani suji suji hai, to sittun olode dinei teyo jit gorer, to senotte olode ta dadu ani di. To iyot olode tambul, tambul olode balok din pore try gorongor, ek polla last time iskulottun mela hajeyedi, ei se mela hei puri puri tambul heyonge, ar do mada pageyede hobar moto noi, to ecche aro hangor. Bhat tat hei hai olode pan tan monot di dai olode ajer olong, ami ekko uguredi jebong. Bera jebe de. Hudu jebe mama? Location? Bangmun. Location? Bangmun ha. Hi tara une jebe de? Jai hok, 3ta bajje amar Bangmun udode udode. To mun beriye oide se video an olode tomare arekkan video share gorim. To bekkunore tata.